Okay? Parcel. Parcel. What, man? Parcel. Parcel. Ha, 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 parcel. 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 You know what? Bang ding a cin lua na kong sa, sak ding thei lo, buti tunga hong sa, ka ding ka pama, bali te tu. Kei sa nan dawm lo, lam pen ta zum man lo, san le su su sak sak, tang sak, koi sak, ta ke khat tung tuang, ni bawl a tom luang. A sana mi ma pon te phawk nawn lo. A pon siu te na bang pon a om a te zuan. Zuan ei tua lei, a pon ma ma duak ei, mi khen pon zong en neu, hop ding le sim nuam. Ha, zo du gen le kei pa sa ling. Ha, pa den ka kan neu khat ci zong thei lo. Yo, neu na yo. Pa sa a ci na zong thei. A nu den ka kan nu pen kam na pa sa. Ka ci pa sa, pa sa. Ya du dong le. Pa sa ni. Di du dong le. Pa sa di. Pa sa ka i so ka ma ya pa bei ta kia ding khat bek na gol khat go. Ya du dong le. Pa sa ni. Di du dong le. Pa sa di. Kei zong di khat kam dang kat tun zo chang kia ding khat bek na gol khat go. Pa sa zong bek ding mo, a ma na na mo. Bek ding ci zong khat bek ni bek tum bek bek. Parcel tung ta kipak mama, mi nai kong a ka si ka si ka si ka si parcel, parcel bek ding tung ta bek ding ta. She, a mane, du go wei mo. Ni sang ka bo sa kan bo dan kam pau dan. Sung ka dan sham, sung ka dan sham. Sham wa, sham wa, nu le pa sung ka. Sung te lung nang sung te pa tang ka tang zang. Sung le zan a online tu zo lung e to tang su su. Ni zan ka te pau te a te pa sa dong phong lo. Kwa to ki hong na dong le, kwa te la na dong le. Na sa bang ki sa ya ko dong bang ka sen ke. Ke lo lai, ka ki te la hi lo, zo ki te la hi lo. Ni zan sa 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 ki chang sa lo ding la hi lo. Sa ki chang la chi sa lo ki pa ti te ba hi pa pa lo pa la ki lo pa sa sa i sa ke le na ka dam ya. Ha, ki pa sak mama ki ya pa sa lo. Ya nu dong le. Pa sa ni. Hi nu dong le. Pa sa di. Pa sa ka i so ka ba ya pa be ta kia ding khat bek na gol sak ko. Ya nu dong le. Pa sa ni. Hi nu dong le. Pa sa di. Hi dong ni ka dam dang kat tun zo chang kia ding khat bek na gol sak ko.